Nekoč so v deželi telebajskov telebajski telovadili, da bi bili fit. Telebajski so delali vaje zelo previdno. Zelo previdno. Smo? Smo! Roke gor! Roke gor! Skloni dol! Roke še više gor! Skloni dol! Roke gor! Skloni se čim bolj dol! Gor, gor, gor! Dol, dol, dol! In dol. Gor, gor, gor! Gor. In dol, dol, dol! Dol. Gor, gor, gor! In dol, dol, dol! Skok, skok, skok! Mi smo fitni. Smo? Še. Roke gor! Skloni se čim bolj dol! Roke še više gor! Skloni dol! Roke gor! Skloni se čim bolj dol! Gor, gor, gor! In dol, dol, dol! In gor, gor, gor! In dol, dol, dol! Skok, skok, skok! Skok! Smo? Še. Gor, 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 gor! In dol, dol, dol! Gor, gor, gor! In dol, dol, dol! In gor, gor, gor! In dol, dol, dol! Skok, skok, skok! Gor, gor, gor! Skok, gor, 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 gor! In dol, dol, dol! Skok, skok, skok! Roke gor in sklonite dol! Gor, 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 gor! Dol, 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 dol! Roke gor in sklonite čim bolj dol! Ojej! Tinky Winky! Dipsy! Lili! Tinky Winky! Hola! Hojla! Hola! Smo na plaži. Prav ujemi z našim kužkom. Stegni roke gor. Z mamico telovadiva. Wow, kako si dobra. Ja, pridna. Pa še zamenjava noge? Pridna. Zdaj. Tečem zelo hitro. Pridni sem! Zmaguješ, kako si hitra. Gremo. Zelo dolga pot.
sprotje. Res je, ja. Pridna punca, boš vodo? Takole. Pridna, natoči mu. Tudi kuža je žejen. Papa, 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 Papa. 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 Še. Hojla, Hojla. smo na plaži. Z mamico telovadiva. Pridna, pa še zamenjava noge? Zdaj. Tečem zelo hitro. Pridi sem! Papa! Po naporni telovadbi so bili telebajski zelo utrujeni. Zelo utrujeni. Telebajski so potrebovali telepuding za energijo. Telepuding. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Smo! Luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. Telestroj je naredil zelo veliko telepudinga. Zelo veliko telepudinga. In telebajski so pojedli zelo veliko telepudinga. Zelo veliko telepudinga. Telebajski so bili pripravljeni na telovadbo. Telebajski radi telovadijo. Telovadimo! Mi smo In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Papa! Papa, telebajski. Papa! Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Dipsy je bil visok kot stolp. Dipsy visok kot stolp. Dipsy visok kot stolp. La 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 la. Ojla!
Dipsy? Dipsy, visok kot stolp. Dipsy? Dipsy? Dipsy, visok kot stolp. Dipsy? Kaj delaš, Dipsy? Dipsy, kaj delaš, Dipsy? Kaj delaš, Dipsy? Dipsy? Kaj delaš, Dipsy? Dipsy, visok kot stolp. Dipsy, visok kot stolp. Tinky Winky! Dipsy! Lily! Obiskali smo grad. Iščemo najvišji stolp. Tale! Tam je! Tam! Res je. Gremo tja gor? Gremo? Gremo! Gremo na visok stolp. Tako. Drži se. Gor po stopnicah. Strme so. Skoraj smo že na vrhu. Na vrhu smo. Izmenjujemo se in gledamo skozi okno. Hej, mami! Oni so dol na tleh. Jaz pa vidim celo morje. Kaj vse še lahko vidim? Glej! Še en visok stolp. Jaz vidim svetilnik. Ladjo vidim. Zdaj pa gremo. Pa, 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 pa. Obiskali smo grad. Iščemo najvišji stolp. In gledamo skozi okno. Hej, mami! Oni so dol na tleh. Kaj vse še lahko vidim? Glej! Še en visok stolp. Pa, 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 Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za teletoast.
Teletoast! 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 Palanunu! Oh, Teletoast on your bench! Teletoast! Čas je bil za nov Teletoast. Telebajski so hoteli jesti Teletoast. Teletoast, ja, Teletoast, Teletoast. Teletoast. Telebajski imajo radi Teletoast. Telebajski radi Teletoast. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Moj, Čas za telepapa! Čas za telepapa! Oh, ne. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Ojla! V deželi telebajskov se telebajski pozdravijo z ojla. Oh, telebajski! Ojla! Najprej je Tinky Binky rekel ojla Dipsyju. Ojla, Dipsy! Ojla, Tinky Binky. Moj, moj! Moj, moj. Potem je Dipsy rekel ojla Lili. Ojla, Lili. Ojla, Dipsy. Moj, moj. Moj, moj. Lili je rekla ojla Po. Ojla, Po. Ojla, Lili.
Ojej. Moj, moj. Moj, moj. Po pa ni imel komu reči ojla. Komu po ojla? Po tudi ojla. Po tudi ojla. Ojla, Tinky Binky. Ojla, pu! Moj, moj. Moj, moj! Moj, moj. Moj, moj! Ojej! Tinky Binky! Dipsy. Lily. Po. Tinky Binky! Hey. Ojla! Ojla. Ojla! Ojla! Ojla. Rada hodim v vrtec in se igram s prijatelji. Luiza je moja prijateljica. Spoznali sva se v vrtcu. A bi se rada igrala s kockami? Ja, ja. Mi se radi igramo s kockami. Pridite, gremo risat. Oblecite predpasnike. Delali bomo odtise rok. Sedim zraven Luize. Katero barvo hočeš? Vijolično. Izvoli vijolično. Je zelo gosto kot lepilo. Malo bolj mrzlo. Umijte si roke. Sem bom dala svoj odtis. Oranžna je moja najljubša barva. Tukaj sta najna. Ja. Hvala. Ni zakaj. Zdaj bomo odtise izrezali, potem bomo pa vse skupaj zbrali na kup. In jih vse skupaj nalepili v krog. Kar pritisni. Zdaj jih bom pa obesila. Wow, to je krog prijateljstva. Še! Ojla. Luiza je moja prijateljica. Delali bomo odtise rok. In jih vse skupaj nalepili v krog. Zdaj jih bom pa obesila. Wow, to je krog prijateljstva. Telebajski so šli na sprehod.
Po je nekaj videla. Lej! Bila je roža. Roža! Hojla, roža! Potem je Lili nekaj videla. Lej! Bila je še ena roža. Še ena roža! Roža. Hojla, še ena roža! Potem je Dipsy nekaj videl. Dipsy, Dipsy. Lej, lej. Bila je velika roža. Velika roža! Hojla, roža! Potem je Tinky Binky nekaj videl. Ni pa videl rože. Glej! Ni rože! Potem je zraslo veliko rož. Rože! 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 Telebajski jih imajo radi. Radi rože! In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Moj, moj! Moj, moj! Čas za telepapa! Čas za telepapa! Ne! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Žoga! Lili žoga! Lili žoga! Zajček! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Lili!
No, vzemite žoge, gremo. Igramo nogomet. Najprej se ugrejemo. Najprej predklon, sklonimo se do prstov na nogah. Dobro, gremo počasi na prstke. Kdo se lahko dotakne neba? Jaz! Prav, postavite se na črto. Učimo se ravnotežja. Vsi stopite z nogo na žogo. Bravo! Ko nekdo brcne žogo, jo tako ustaviš. Dobro, zdaj pa jo kotalimo naprej in nazaj. Je težko? Poskusimo še od strani. Levo, desno. Dobro, bravo. Ogreli smo se, raztegnili tudi, malce povadili. Zdaj je čas za... Nogomet! Tako je! Gremo! Ja, bravo! Wow! Radi igramo. Ja, čestitam! Gol! Juhu! Bravo, ekipa! Ne moreš mi dati gola. Pa bom. Ojoj! Radi igramo. Igramo nogomet. Bravo, ekipa! Radi igramo. Nekoč so v deželi Telebajskov Telebajski igrali nogomet. Telebajski nogomet. Najprej je Lili brcnila žogo po. Lili, brcni žogo po. Brcni žogo po. Lili, brcni žogo po. 1, 1, 2, 2, O, Lili, brcne žogo po. 3. 3. Potem je Po brcnila žogo Dipsiju. Brcne žogo Dipsiju. Brcne žogo Dipsiju. Juhu, Dipsi. 1, 1, 2, 2, Po, brcne žogo Dipsiju. 3. 3. Dipsi je brcnil žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi, brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. 1, 1, 2, 2. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. 3. 3. O, kam šla? Tinky Binky je brcnil žogo Lili. Tinky Binky brcne žogo Lili. Binky brcne žogo Lili. Tinky Pinky brcne žogo Lili. Tinky Binky brcne žogo Lili. Po. 1, 1, 2, 2, Tinky Binky brcne žogo Lili. 3. 3. Žoga.
Lili žoga! Lili žoga! Lili žoga! Bajskofon! Tokrat se bo na bajskofon oglasila Lili. Lili oglasila na bajskofon! Hojla, Lili. Hojla, bajskofon! Lili, čas je za ples bajskofona. Ples bajskofona! Papa, telebajski. Ni več. Telebajski zelo radi plešejo. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Ne! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Kikirikiki. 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 Tinky Binky! Dipsy! Lili. Lili. Lei! Hojla. Imamo zajtrk. Zatrkujem se svojo sestro. Boš sam pripravil. Prav. Imamo kosmiče. Pazi malo. O, tako lačen. A lahko jaz natočim? Mleko. Z mlekom.
Oh, Veliko mleka. začnemo delati smuti? Ja, Prav. delamo smuti s sadjem. Si že videl ta mala semena? Jagode damo v mešalec. Prav, kaj še? Borovnice. Borovnice. Damo še banano. In še pomarančni sok. Okusno. Mami pritisne na gumb. Glasno je! Glej, oranžen postaja. In zmešal so sadje. Rad imam zajtrk. Zelo dobro. Je okusno? Ja. Imamo zajtrk. Glasno je! Glej, oranžen postaja. Delamo smuti s sadjem. Zelo dobro. Je okusno? Ja. Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za zajtrk. Tinky Binky si je za zajtrk želel telepuding. Telepuding, telepuding! Telepuding. Po si je zaželela jesti teletoast. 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 Telepuding! Telepuding. Telepuding. Teletoast. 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 Teletoast! Teletoast! Teletoast. Yay. Telepuding! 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 Telepuding. Telepuding. Telepuding! Telepuding. Teletoast. Telepuding. Teletoast. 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 Teletoast! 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 Telepuding! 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 Telepuding. Telepuding! Telepuding. Teletoast. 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 Teletoast! Teletoast! Teletoast. Telepuding! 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 Telebajski se niso mogli odločiti, ali bi za zajtrk raje jedli telepuding ali teletoast. Telepuding ali teletoast? Telepuding ali Telebajski so bili zelo lačni po tekanju gor in dol. zelo lačni. Zato so se odločili, da bodo jedli telepuding in teletoast. Telepuding in teletoast! Telepuding in teletoast! Telepuding! Telepuding! Telebajski imajo radi zajtrk. Zajtrk.
Telepuding! Lahko nočko zatidli bajske. Lahko nočko zatidli bajske. Nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Čas je bil, da gredo tidlibajski počivat. Nočko tidli bajski! Nočko ruru, nočko dagldi, nočko mimi, nočko nin. Tidlibajski gredo spat. Tidli bajski nočko. Tidlibajski so šli spat. Tidli bajski spijo. Telebajski jih imajo zelo radi. Radi tidli bajske. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Ti si Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky, Papa! papa, Dipsy, papa, Lili, Papa! papa, Po, ne, papa, telebajski, Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Hojla! Ojla! Ojla! Pinky, Pinky! Dipsy! Lili! Po! Igramo se na toboganu. Splezam gor. In se spustim dol. To me zelo žgečka.
Hočemo iti spet. Še. Gremo še enkrat. Rada imam tobogan. Zelo hitro. Ponovno splezamo gor. In se ponovno spustimo dol. Še. Igramo se na toboganu. Hočem iti spet. Še. Gremo še enkrat. Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za telepuding. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. In vožnja se je spet začela. Telestroj je odpeljal ven. Telestroj je spet odpeljal ven. Telepuding je končan. In potem se je vožnja spet začela. Telepuding je končan.
Telestroj ni mogel več peljati. Nunu je posesal. Telebajski imajo radi telepuding. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Še, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Tinky Binky. Dipsy. Lili. Lili. Pomagaj mi najti zalivalko. Pomagam svoji babici. Zalivava paradižnike na vrtičku. Kje imaš svojo zalivalko? Tam je, a ne? Jo boš napolnil z vodo? Napolnil jo bom z vodo. Polna je. In koliko vode boš dal sem? Čisto do vrha. No, greva. Katere boš najprej zalil? Tiste, prav, kar zalij jih.
zalivaš ob tleh, da gre voda v korenine. Potem gre voda iz korenin prav do paradižnikov. Prazna je. Kako dobro bodo rasli. Že grem. Zdaj je polna. Skoraj je prazna. Uspelo. Papa. Papa. Še. Pomagam svoji babici. Zalivava paradižnike na vrtičku. Skoraj je prazna. Uspelo. Papa. Nekoč se je v deželi Telebajskov pojavilo nekaj posebnega. Fidit. Ojla. Kaj je to? To je zalivalka. Zalivalka. Po je rože zalila z zalivalko. Zalila rože? Po zalila rože. To je čarobna zalivalka. Čarobna zalivalka? Ojla Lili, ojla Tinky Binky, ojla Dipsy. Ojla Po. Po je zalila Lilino žogo. Po zalila žogo. Po zalila žogo? Lej, velika žoga. Mala, velika. Po je zalila torbo Tinkyja Binkyja. Po zalila torbo. Po zalila torbo. Glej, moja torba. Potem je Po zalila Dipsyjev klobuk. Po zalila Dipsyjev klobuk. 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 Lej, velik je. Klobuk. Potem pa je zalivalka izginila. Ni več. Moja žoga. Moja torba.
Tinky Binky torba. Hej, moj klobuk, moj klobuk. Klok, klobuk, klok, klobuk, klok, klobuk. Klobuk, klobuk. Telebajski radi plešejo v lužah. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Papa. Boo! Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Nekoč so bili v deželi telebajskov, telebajski notri in zunaj. Notri in zunaj. Notri. Zunaj. Ojej. Tinky Binky! Dipsy. Lili! Oh, Dipsy. Lej. Oh. Hola. Hola! Boš odprla? Notri sva, to, Kaj je tam? pereva perilo. Kaj pa imava? Kratke hlače. Prav, Mojo lepo obleko. prav. Kam dava perilo? Ven, Ja, pridna. Mi ga boš pomagala odnesti? bom jaz. Prav. Naj ti odprem vrata? Notri, Prav. Pazi. zunaj. Tako. Pručka. Prav. Hvala. Oče mi pomaga obešati pomagam. perilo. Tako. Jaz dajam kljukice. Kole. Kljuki, kljuki, kljukice. Dajva obesiti še tam. Prav. Gor grem. Kar gor. Držim te. Držim te. Ne, Kaj?
Kaj pa je? Imam? sladko. Glej, tu imam. Ne, koš rabim. V redu, ga hočeš? Ja. Greva dol. Sonce posuši Takole. obleke. Morava prestaviti Ja, skoraj smo ga koš. pozabili. Je še kaj v košu, Sofija? Notri je še ena nogavica. Sva vse obesila? Ja. Rado obešam perila zunaj. Papa, papa, papa. Papa! Lej! Še. Hojla! Naj ti odprem vrata. Notri, Prav. Pazi, zunaj. ti pomagam. Tako. Oče mi pomaga obešati perilo. Sva vse obesila? Ja. Papa, papa, papa. Čas za Tidli Bajske. Gremo se igrat. Čisto vsi tidlibajski se igrajo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagaldi, Mimi in Nin. Rdeča. Vijolična! Tinky Binky, vijolična! O, Lili! Dipsy, zelena. Tokrat se bo s tidlibajski igral Tinky Binky. Tinky Binky igra s Tidlibajski! Hojla, Tidlibajski! Ruru, Dagaldi, Mimi in Nin se želijo igrati s Tinkyjem Binkyjem. Hojla! Tinky Binky se igra Mahaj. Tinky Binky igra Mahaj! Ja! Tidlibajski igrajo Mahaj! Tinky Binky igra s Tidlibajski! Hojla Dipsy, hojla Lili, hojla Po! Dipsy, Lili, Po, zunaj! Tinky Binky in Tidlibajski notri! Telebajski so zelo osrečili tidlibajske. Zelo srečni! Tinky Binky ima rad tidlibajske. Tinky Binky rad Tidlibajske! Zdaj je igre konec. Konec je! Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagaldi, Mimi in Nin. Papa! Papa! Papa!
Papa, Tidlibajski. Se vidimo? Pa. Se vidimo. Pa. Telebajski Telebajski se radi igrajo notri in zunaj. In telebajski se imajo med sabo zelo radi. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, Telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa.